Arkadaşlar tek çeker gitti, görüyorsunuz nasıl dayanıyor 240. Erkut kaldı. Onu çekmeye gidiyoruz şimdi. 240 tek çeker gidiyor. 4 çeker Erkut gitmiyor arkadaşlar. Böyle geliyoruz, bakalım göstereceğiz şimdi. Sen çek bizi abi. Dur ineyim aşağı. traktöre. Güzel. Bekle. Tamam. Yürü yürü. Erkut'ta var zincir. Koltuğun arkasından. Ya zaten geç o beni, hızımı kesin. Bağlayın da koparayım onu arkadaşlar. Koparayım onu. Ulan 240 gitti ben. Oğlum lastik yok bunda, lastik. Ver bu sonu yüce adına. Arkadaşlar söküp alacağım şimdi onu. Yukarıdan çek, yukarıdan çek. Havadan çek, gel sen çek. Ne? Ben nereye bağladım?
arkadaşlar. En avantajlı en öteki. Arkadaşlar. Kaldı. Kaldı. O gelir oğlum, o Ferguson. Gelemiyor. Kaldı. O Ferguson o. Mazotun anasını yedim ha. Çok tartma traktörü. Geliyor bak. Çıktı. Helal olsun. Benim Erkun çıkamadı. Sefa çıldırdı arkadaşlar. Sefa yeter. Yeter tamam. Semih. Açık video daya. İyi mi? Açık video. Semih. Farları kapatsana benim. Samet. Benimkini çık oğlum. Farları kapa dedim, arabayı istop etti. Aman Allah'ım ya. Çekeceğim lan kamerayı mı alacaksın? Kamerayı alıyorum. Arkadaşlar diz boyu kar var. Şu an ormandayız. Geldik. Senin çek yan. Videolar gelecek bakalım. Evet.
Büyük kapışma. Ver. Sizinki gaza basmıyor ha. Kafayı hemen atar oğlum, o manyak mısınız? Can çekişiyor ya. Lan öldürdün arabayı ya. Hayır. Öldürdün arabayı. Uzayla bir şey olmaz, ver. Uzayla bir şey olmaz. Devam et. Nasıl yanlıyor? Ulan turbo olacak da motor var ya. Sen de çek. Dayasana tek şekerde. Tek şeker. Tek şeker gel. Gel. Arkadaşlar 4 çeker ne var lan? 2 çeker 40'lık. Vur. Allah kahretmesin Sefa. Arkadaşlar 40'lık dayanıyor, görüyorsunuz. Sefa yak oğlum onu. Arkadaşlar 40'lık yeri bulduğu için gidiyor. Salak! Takviyeyle dayanılır mı? Tamam, yeter. Yeter, çakmağı ver çabuk. Çakmağı ver. Ne diyor? Şaka bir yana arkadaşlar. Hepsi video olsun diye. Koyun aşağı. Ses lan, çık elimden. Çek.
Asya Ferguson gücü. Arkadaşlar görüyorsunuz 240 S. yeri buldukça gidiyor. Ne diyeyim daha? Ne diyeyim daha? Ne diyeyim daha? Bir de geliyor bana dayanacak.